Nyob zoo na ib tsoom saib saum qhov dlawg. Tus laj kab kws mej tab tom pum ntawm no ces yav ua ntej yeej tsis muaj na, tab sis mas tsis paub tas yog vim li cas lug rau lub xyaa hli ntuj no ces Nplog txawm cia li muab xov tu nrho tsis pub tib neeg caij tsheb mus no nrad lawm. Ces tsis tas li nyob puag nrad los kuj muaj ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa cov vaj zaub nyob kuj tsis coob hab li, rau xya yim nyob puag nrad xwb. Tab sis mas Nplog cia li muab xov kev tu nrho no lawm ces puab caij tsheb tuaj los tuaj txug ntawm no ces puab muab tso tib ywm ntawm no puab mam tsuj taw thauj tej nra khoom pub zam cov vaj lug xwb na. Mej sim ntsuas saib saib nws ho puas tsim nyog Nplog muab tej kev no xov tu pis nrho li no es tsis pub tib neeg caij tsheb mus. Tsis paub tas yog xov txhawm rau ua dlaab quas tsi li, vim rau qhov tas tim tej no los nws yeej zoo zoo nws li lawm. Tej vaj tej laj no los nws yeej zoo zoo li na, zoo li mej pum ntawm qhov no xwb. Es kuv sim coj mej mus nrug tus muam kws tab tom yuav tuaj mus vaj no tham saib nws has li cas na. Nyob zoo. No tas yog tus laj kab kws puab muab quas muab cais tsis pub mej caij tsheb mus na puas yog? Yog kawg mas, twb yog Nplog, Nplog cia xov tus laj kab no es peb tsis laib kev pais nram peb vaj ib yam. Es peb lub vaj nrad peb twb ua laib ob xyoos rau xyoo no tab, peb yeej caij tsheb mus txog ntua puag nram vaj os. Es lub vaj yog mej xov mej los yog mej xaub los yog ib txwm yog mej li? Es vaj es peb li los yeej yog thiab mas, tab ib yam thaum ub yeej Nplog ua liaj nrad ces Nplog yeej, ib yam Nplog ua liaj nrad ces yeej muaj txoj kev no mus tas li ne yom, ces zaum no peb ua ces yeej yog peb li tab sis mas Nplog cia li muab txoj kev no xov cia li tsis pub peb pais na. Es no tso ntsaag mej cov vaj puas dleb? Qhov deb os, pais ko taw tseem pais ib nyuag pliag os. Es yog yus muaj khoom ntau ces yus ev nrad los no ces tseem hnyav thiab, ev taub ev dib tej ces yeej nyuaj thiab os. Ces tib neeg ces pub mus yom, ho tsheb ces tsis pub mus yom? Ces tib neeg ces mus laib, lawv txawm xov ib yam no los yog lawv txhob muaj ntaiv li no es lawv muab ua la xaub es yus tuaj ces yus xaub mus dhau yus mam rov qab la rau ces laib tab lawv cia li muab ua li no. Ua no mas tsis tshua ncaj lawm, yog tag mas yuav tsum ua tus la xaub rau ntawm no yom. Es tso kev tsheb mus no tod thauj khoom mus mus lug lug mas hais li yooj yim yom. Thiab yam xyov cas lawv muab xov li no, lawv tej vaj twb nyob pem thiab, liaj los twb nyob sab nrad, txoj kev no twb tsis muaj dab tsi lawm, xyov cas lawv cia li muab xov laj kab li no, xyov lawv xav cas. Yog li no sim mus saib mej cov vaj nrad ub sob. Sim mus saib, saib yuav deb npaum li cas. Yog khoom tsawg mas tsis luaj twg yom, tej nra mas yuav sab yus heev yom. Coj mej mus saib ntawm qhov kws puab txav tsis pub tsheb lug txug saib puab lub vaj no puab ua khwv npaum li cas na. Qhov no los qhov kws tuaj ua vaj tso tsheb na. Peb lub vaj ces txij li no rau puag nrad, ces txhua thib peb tuaj ces peb yeej caij tsheb tuaj ti nkaus ntawm no yom, ces peb mam mus de zaub tab sis mas zaum no ces Nplog muab kev av puag pem ces peb tsis laib kev tuaj, ces lawv tso tsheb puag pem ces lawv tuaj mus ntawm no mam li mus ces deb deb. Ces mam li ev ib nra ib nra no puag pem xwb los? Ua ntawd xwb. Yog li mas Nplog ua tsis ncaj ncees rau mej li lawm yom. Xyov tias peb kuj hais ntawd thiab, xyov cas Nplog thiaj ua ntawd ntshe Nplog saib tsis taus peb cas. Ub, lub vaj ntau npaum no li yog kwv ib nra ib nra yuav ua cas li mas no puag nram pluj loog ub li vas. Ntau thiab ho peb cog ub no txhij txhua rau hauv li tab sis mas Nplog ua ntawd ces ntshe zaum no lawv ev ib ntus kev hov deb no puag pem mam li lawv coj tsheb tuaj tos puag pem mus. Yog tos puag pem ua tuaj txog lub laj kab pem yom? Yog li ces koj tseem yuav pais hauv vaj? Kuv tseem mus de zaub thiab tab xyov coj me nyuam thiab xyov yuav cas ev lawv los thiab. Yog li ces lam mus saib xwb yom, saib puas muaj, wb sim mus saib hauv mej cov vaj sob. Ib tsoom saib sawv daws na, nrog saib nrog xyuas seb Nplog ua li no puas ncaj ncees rau peb lawm na. tsis hais nyob lub teb chaws twg yog tias lawv muab kev txiav tu nrho no tsis pub caij tsheb tuaj es ib nra dhau ib nra yuav ua cas es tau. Tej vaj taum no los puav leej yog du lug li na. Ntawm no ces peb cov taum, taum thiab pob kws, taum thiab pob kws thiab taub mab thiab dab tsi los peb cog taub tej dab tsi los muaj tas. Ua li ntawd yog. Ntawd ces kuv pais nram vaj, kuv yuav pais nthua vaj thiab yuav mus de zaub me ntsis mus noj thiab yuav mus. Li ntawd, mus koj na, es li mas mus saib kev ruaj nriag seb lawv ho puas yuav tso kev li cas rau nej. Nej tsis pab peb hais thiab pab peb xaiv seb peb ua, lawv ua li ntawd puas yog rau peb thiab os. Li ntawd mas.